Lŏm kơkuh kơ jih jang. Nă Nathan. Păt nao ĕ. Anai sang anŏ mơi păt nao. Nao pơ sang gơyut. Ñu pơhơdơr glaĭ hrơi tơkeng ană ñu. Anai Nathan. Ih kuing kơ lĕ. Hă? Hrơi anai 15 truh pơ 20 độ hrơi anai nă. Ăt. Ăt dêh. Năng mĕ Nathan hrup arăng čŭt nă. Čŭt khan nă, mơ̆ng kŏ truh pơ tlôn. Mơ̆ng kŏ truh pơ kai. Nathan. Sang ñu đĭ kơdư sang mơi ta, čĕ kiam. Ƀu. Ia yơh. Ia mơ̆ mơ̆n ia, ia mơ̆n ôh, tăng ăt mơ̆n. Samơ̆ ƀuh ƀai nă, yang hrơi anŭn gơ̆ ak ai anŭn kơ lĕ. Čir čar. Pơ Việt Nam ta dih ƀiă nă truh thŭn phrâo hĭ. Hơ̆k mơak thŭn phrâo hĭ. Pơ mơi anai kiaŏ yơh mơi anai. Kiaŏ dua blan anai wơ̆t. Mŭt kơ anai, mŭt kơ dih. Hă? Mŭt kơ anai huĭ tuyết. Pal đơi tlut anai. Nao lŏn ŏk anai hă wĕ. Mŭt lŏn ŏk anai. Nă. Yơh anai mơ̆ anai kơ plŏt. Nă ta ñĕ. Nă. Plei rơsoh anai. Nă. Happy birthday, Pala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Camila. Happy birthday to you. Nani. Hiba sinteri, hiba sinteri, hiba sinteri. Hĕ, čŭp rai anai, dŏ jĕ anai. Năng mơnai anai. Čơ. Istirahat anai than. Chúc mừng con gái tròn tuổi nha. Čŭp pai yơh. Khŏm čŭp. Sa, dua. Nathan pô sina, mene istu sowal. Nè, nă mơnai nè. Nê tê, nê, nê. Miu hile wai, miu hile wai. Akia. Akia, yo, hiwa. Yes. Yes. N I T, nit. N I T, nit. Nathan, gŭ, Nathan. Năm hiăp, năm klao ta. Đi, năm hiăp, năm klao đi. Kênh blir, blir kênh. Nè, sa, dua. Tah nè, ñu nè črang lŏm tih. Kiăng anai hă? Nè, sa. Nè. Nè, sa, dua. Nă bet, nă bet. Gŭ răm ƀing nă. Iâu mơnai ui tơ̆ng nă, nă mă. Iâu ƀiă nă, nă. Iâu ƀiă nă. Sô mă lĕ nê met sa. Tŏh năng. Nă, mi kheli. Nă, weh, klao pă kơ weh. Nă, ñă kơ weh. Sa, dua. Iwa, sim tơma pă iwa. Lĕ mơ̆ ƀĭt nŭ ñu, ƀĭt ƀĭt ñu. Đah kơ, mơ̆ ƀĭt nŭ ñu hă. Đah mơi hmâo lĕ. Nă Thăng, nă Thăng, nă Thăng. Yơh nă Thăng, ning rơngot đen hĕ. Ning rơngot, hmâo lah yah kơ lĕ. Nă Thăng. Ih ning hmâo lah yah. Ih kiăng lah yah hă? Nă, Ela tơ lĕ. Kâo či ƀuh kâo anai ƀuh tias kăm lơ năm thŭn lơ. Kiăng ăn ƀơ̆ng huă, ơ? Anŭn ta bơni rai.